Бүгүн Үргэл галереяҕа биллэр худуоһунньук Иван Попов туйах хатарааччыта эмиэ бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх, талааннаах. Тааттаттан төрүттээх худуоһунньук Гаврил Петров 65 сааһыгар анаан үлэлэрин быыстапката буолла. Ааптар быйыл 25 сылын Намнааҕы педагогическай колледжка үөрэнээччилэри уруһуйга уһуйар. Кэрэни хоһуйар талааннаах айааччы сүрүннээн портреты уонна айылҕа көстүүлэрин холустаҕа түһэрэр. Уруһуйдарын таһынан тулалыыр эйгэ кэрэ көстүүтүн хаартыска нөҥүө эмиэ дьон-сэргэ дьүүлүгэр таһаарда. Бу портрет оҥорор киһибин хайдах гынаммын үчүгэйдик подачаламмын, дьоҥҥо тириэрдэрбин, чэ уустугум диэн ити буолар. Онно, конечно, туора мастерство надо. Хас биирдии холуста барыта кут-сүр үлүскэннээх иэйиитин оҕо сааска төрөөбүт төрүт буорга ааспат-арахпат долгуран ахтылҕантан кымньыыланан үөскээбит айымньылар. Ааптар үлэлэрин кинини кытта биир эйгэҕэ үлэлии-хамсыы айа-тута сылдьар үөлээннээҕэ Эдуард Васильев бу курдук сыаналыыр. Киэҥ диапазоннаах художник. Айылҕаҕа даҕаны сүрдээх үчүгэй үлэлэрдээх, тематическай да үлэлэрэ үчүгэйдэр, портретка уонна бэйэтэ куруук туора хаҥа суол-иис көрдүүр. Гавриил худуоһунньук идэтигэр Дальнай Восток институтун живопись факультетыгар үөрэммитэ. Онтон оскуолатааҕы сыллара Үөһээ Бүлүү улууһугар ааспыта. Бу кэмҥэ кинини кытта бииргэ үөрэммит Валентина Кириллина кини талааннааҕа оҕо сааһыттан биллэр этэ диэн кэпсээтэ. Кылаас иһигэр барыны бары ону-маны көрөн олорон уруһуйдуур, уонна биһигини эмиэ уруһуйдуур, арыый кыратык тэбэнэттээх даҕаны этэ. Ол гынан баран оттон талааннаах киһи талааннаах ба. Оччолортон бэйэтэ аа-дьуо сылдьааран улахан мэнигэ суох этэ. Бу курдук үгүс киһи дууһатын кылын таарыйбыт, хараҕын сылаанньыппыт быыстапка орто дойду олоҕо кэрэтин, хас биирдии күн үтүөтүн, баҕа санааны батыһар, үрдүккэ талаһар үрдүк дьолун туһунан өссө төгүл толкуйдатта, ырыҥалатта, санатта. Ольга Тарабукина, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.